أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Eshablardan bahsedeceğim. Bedri eshablardan. İlk olarak ben bir izahatta bulunmak istiyorum. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh hakkında ben beyan ettiydim. Onda bir rivayet vardı. Müsned Ahmed bin Hanbel'in rivayeti şöyle beyan edilmişti. Taun konusunda denilmişti. Resulullah dedi ki pek yakında siz Suriye doğru hicret edeceksiniz ve elinize geçecek fakat bir hastalık üzerinize musallat olacak, o da sizi yakalayacak. Bu tercüme de tam olarak beyan edilmemişti. Hata vardı ve açık olmuyor. Bu konuda asıl tercüme ile beraber olan rivayeti tekrar beyan ediyorum. İsmail bin Ubeydullah rivayet eder. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh buyurdu ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu dinledim. Siz Suriye hicret edeceksiniz. Sizin için elinize geçecek. Orada sizin hastalık aranızda çıkacak. O da bir çıban başı yahut kesici bir şey gibi olacak. İnsanın göbeğinin alt kısmında olacak. Şimdi burada daha önce bu tercüme doğru yapılmamıştı. Yanlıştı. Asıl şu ki göbeğin alt kısmında olacak. Nasıl ki bir çıban başı çıkıyor. Ayakta, bacakta. Bunun vasıtasıyla Allah-u Teala insanlara şehadet verecek ve onların mallarını pak edecek. Sonra Hazreti Muaz dua etti. Ya Rabbi eğer biliyorsan Muaz bin Cebel bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den dinlemiştir, duymuştur. Onu ve onun ev ahalisine pay ver ve onların hepsi yakalandılar ve hiçbirisi kurtulamadı. Ve kendisi bir taun alameti çıktı ve dedi ki ben istemiyorum. Ben buna mukabil bir deveyle benim elime geçtin. İşte burada bir izahat vardı. Ben Al-Fazıl gazetesinde çıkan tercümede bu hutbede bu yapılmıştır. Fakat burada da beyan etmek istiyordum. Size anlatmak istiyordum. Şimdi zikir vardı. Hazreti Abdullah bin Amr'ın zikri vardı. Aynı zikir tekrar devam edecek. Cabir bin Abdullah beyan eder. Bedir günü babam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne getirildi. Şöyle ki kendisinin muslesi yapılmıştı. Yani uzuvları kesilmişti. Özellikle burun ve kulakları kesilmişti.
kendisinin ölüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne kondu. Diyor ki onun çehresinden kumaş kaldırmak istiyordum. İnsanlar dediler ki yapma. Sonra bir kadının ağladığını sesini duydular. Dediler ki Abdullah bin Amr'in kızıdır. Adı Fatma bin Amr idi. Ya şu dahi deniliyor ki Hazreti Abdullah bin Amr'ın karısıydı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ağlama. Çünkü melekler onun üzerinde kanatlarıyla gölge yapıyorlar. Sonra başka bir rivayet vardır. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Benim babam Uhud günü getirildiği zaman benim halam ağlamaya başladı. Ben de ağlamaya başladım. İnsanlar yapma dediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapma demedi bana. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Siz ağlayın yahut ağlamayın. Allah adına yemin ediyorum. Melekler üzerinde kanatlarıyla gölge yapıyorlardı. Siz onu defn edene kadar. Allah adına yemin ediyorum. Uhud gazvesinin şehitlerinin cenaze namazı konusunda değişik fikirler var. Çok ihtilaf vardır. Sahih Buhari'nin rivayetinde Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitleri arasında 2'şer kişiyi bir mezarda beraber tutuyordu. Bir çarşafta. Sonra durardı ki kim fazla Kur'an biliyordu. Birisine işaret edildiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu mezara ilk olarak koyardı. Ve derdi ki kıyamet günü ben bunlara şahidim ve onların kan ile defnedilmesini emrederdi. Ne yıkandılar ne de cenaze namazları kılındı. Sahih Buhari'nin başka bir rivayetini okuduydum. Başka bir rivayet Hazreti Ukba bin Amir beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazvedeki şehitlerin cenazesini kıldırdı. Buhari'nin başka bir rivayeti vardır. Uhud şehitlerinin cenazesini 8 yıl sonra kıldı. Sunun İbn-i Mace'de rivayet vardır. Hazreti İbn Abbas beyan eder. Uhud şehitlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirildiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her şehidin ailesini cenaze kınardı. Ve onun ölüsü orada bulunurdu. Hazreti Hamza'nın diğer şehitler getirilirdi. Sunan Ebu Davud'da rivayet eder. Hazreti Anas bin Malik beyan eder. Uhud şehitlerine gusül abdest yapılmadı ve yaralarıyla birlikte defnedildiler ve onların hiçbirisinin cenaze namazı kılınmadı. Sunan Ebu Davud'un başka bir rivayetinde vardır. Hazreti Enes beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnız Hazreti Hamza dışında başka bir hadisin cenazesini kılmadı. Hazreti Enes bin Malik beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerinin cenazesini kılmadı. Siret İbn-i Hişam ve Siret-i Halebiye'de yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerinin cenazesini şöyle kıldı. İlk olarak Hazreti Hamza'nın cenazesini kıldırdı. Cenazede 7 takbir söyledi. Siret-i Halebiye'ye göre 4 takbir söyledi. Bundan sonra diğer şehitler teker teker getiriliyorlardı ve Hazreti Hazreti Hamza ile beraber konuyorlardı ve her ikisinin cenaze namazını kıldırdı ve böylece bütün şehitlerin cenazesi kılındı birer defa ve Hazreti Hamza'nın cenazesi 72 yahut bazılarına göre 92 defa kılındı. Delail-i Nübüvve'de yazılıdır. Hazreti Hamza'nın ölüsüne yakın şehitler birlikte getirilirdi ve onların cenazesi kılınırdı. Sonra onları getirilirdi ve diğerler getirilirdi ve böylece bütün şehitlerin cenazesi kılındı. Ve her seferinde cenazede 7 tekbir söyledi. Siret-i Halebiye ve Delail-ü Nübüvve Uhud şehitlerinin cenazesinin önemi konusunda tartışma yapılmıştır ve her ikisine Hazreti Cabir bin Abdullah'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerini kanlarıyla birlikte defnetmeyi emretti
onlar yıkanmadılar ve onların cenazesi kılınmadı. Bu kuvvetli beyan edilmemiştir. Hazreti İmam Şafii beyan eder. Mutavatir rivayetlerden anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerinin cenazesini kılmadı. Ve zikir vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenazelerini kıldı ve Hazreti Hamza'ya 72 tekbir söyledi. Bu doğru değil. Ukbe bin Amir'in rivayetine gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 yıl sonra o şehitlerin cenazesini kıldırdı. Bu rivayette bunun zikri vardır ki bu 8 yıl sonraki olaydır. Daha önce söylemiştim, çok tartışma yapıldı. Bazı daha fazla da ben edeyim. İmam Bukhari kendi kitabı Babu Salat ala Şehid cenaze namazı, şehitlerin cenaze namazı konusunda bu babda bir bab açmıştır. Bu başlıkla. Altında yalnız 2 hadis var. Birincisi Hazreti Cabir bin Abdullah'tandır ve açık olarak zikredildi ki Uhud güzvelerine ne yıkandılar ne cenaze namazı kılındı. İkinci rivayet Hazreti Akba bin Amir'den rivayet edilmiştir. Beyan eder ki Anne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haraca yevmen fasalla ala ahli Uhudin salatahu alal meyyete. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı ve Uhud şehitleri üzerinde cenazelerini kıldırdı. Ölüler gibi. Buhari'de de aynı rivayet vardır. Başka bir rivayette de vardır. Bu sahabi beyan eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala katla Uhudil bada samanina silina kamuvaddil ahyai vel amvate. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud şehitlerine 8 sene sonra şöyle namaz kıldı ki nasıl insan ölülere güle güle der. İbn Hacer Askalani İmam Şafii'nin diyor ki bu İmam Şafii'den bu murattır ki bir ölü üzerine cenazesi kılınmıyordu. İmam Şafii'nin yanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi ki ölüsü yakındır. Şehitlerin mezarına giderek onlara veda ederek onlar için dua etti, onlar için mağfiret talep etti. Uhud şehitlerinin tekfini defnedilmesi konusunda beyan ederek Siret Hatim-i Nebiyyinde Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Ölülere baktıktan sonra defn meselesi başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim elbise varsa şehitler üzerinde bırakılsın aynı şekilde ve onlara gusül yaptırılmasın. Birinin yanında kefen için çarşaf varsa üzerine konsun, elbisesi üzerine. Cenazesi kılınmadı, namazısı. Fakat yıkanmadan ve cenaze edilmeden, namaz kılınmadan defnedildiler ve genellikle bir mezarda 2'şer sahabi birlikte defnedilirlerdi. Her kim Kur'an fazla biliyorsa onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere önce koyardı. Sonra diyor ki cenaze namazı kılınmadı fakat daha sonra ölüme yakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle şehitlere cenaze namazını kıldırdı. Değişik gariplerden delil çıkarmıştır. Namaz kılındı yahut kılınmadı. Her neyse çok sancılı bir şekilde onlar için cenaze namazını kıldırdı ve onlar için dua etti. Belki yalnız dua etmiş olabilir. Daha önce zikredildiği gibi her birinin mezarına giderek ve çok sancılı bir şekilde onlar için dua etmiş olabilir. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Ben babam için Uhud günü 6 ay sonra mezar açtım ve defnettim. Bedeninde bir değişiklik görmedim. Yalnız onun sakalının birkaç saç düşmüştü. Sonra başka rivayet var. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder ki Uhud günü bir mezarda insanlar defnedildiler ve benim babam ile birlikte başka bir sahabi defnedildi. 6 ay geçti. Ben istedim ki onları ayrı ayrı ben defnedeyim. Ben onu çıkardım mezardan. Baktım ki
Yerde onun üzerinde bir değişiklik yapılmamıştı. Yalnız biraz et dışında Uhud gazvesinin 46 senesinde Hz. Mir Muaviye kendi hükümet zamanında bir kanal açtı. Onların suyu mezarlara girdi. Hz. Abdullah bin Cemuh'un mezarına dahi su girdi. Mezarı açıldığı zaman 2 çarşaf vardı üzerinde. Bu rivayet beyan eder ki çehresi üzerinde yara vardı ve yarası üzerindeydi, eli yarası üzerinde. Sonra rivayet şöyledir, tartışılmaya değerdir. Ben ediyorum ki fakat teselli verici değil bu. Bazı tarih kitaplarında yazılıdır ve bazı kimseler okurlar. Onun için burada beyan ediyorum. Özet olarak şu ki belki mübarek edilmiş olabilir. Her neyse diyor ki el kaldırıldı ve kan aktı. Bu mümkün değil. Tekrar eli kondu ve kan durdu. Bu mümkün değil. Bu gibi rivayetler dahi araya girmiş oluyor. Bu tartışılmaya değerdir. Cabir bin Abdullah der ki ben babamı gördüm mezarda uyuyordu. Halbuki 6 ay sonra çıkarıldığı zaman diyor ki onun eti vardı aynı şekilde. 46 senesinde bu olamaz ki bu olmasın. Bu kudret yasasıdır. Çürür insanın bedeni. Yalnız kemikler kalır. Ve beyan edildiği gibi olamaz. Rivayette beyan edildiği gibi. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benimle görüştü ve dedi ki ey Cabir nedir? Sen üzüntülüsün. Dedim ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim babam Uhud günü şehit oldu. Borç ve evlat bıraktı. Dedi ki ben sana müjde vermeyeyim mi? Allah-u Teala seninle mülaki oldu babanla. Ben dedim ki evet ya Resulullah. Resulullah buyurdu ki Allah bir insan ile konuşmadı. Perde arkasında ancak her kim ile konuştuysa perde arkasından konuştu. Fakat senin babanı ihya etti ve karşılıklı olarak onunla konuştu. Ve dedi ki benim kulum iste benden ne istersen. O arz ya Resulallah ya Allah tekrar bana hayat ver ki senin yolunda öleyim. Başka rivayet var ki bu arada Hazreti Abdullah arz etti. Ey benim Rabbim senin ibadetinin hakkını veremedim. Temenni ediyorum ki tekrar dünyaya beni gönder ki senin Resulünün sallallahu ile birlikte senin yolunda savaşayım ve senin yolunda tekrar can vereyim. Allah dedi ki ben karar verdim. Bir defa kim ölürse tekrar dünyaya gönderilmeyecek. Hazreti Abdullah bin Amr Allah'a arz etti. Ey benim Rabbim benim arkamdaki insanlara da haber ver. Bu arada Allah-u Teala bu ayet indirdi. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ Allah yolunda ölenlere, öldürülenlere ölü demeyiniz. Onlar diridirler. Rableri katında onlara rızık verilmektedir. Daha önce de bu rivayetten bahsetmiş bulunuyorum. Cabir bin Abdullah'ın zikri arasında Hazreti Abdullah bin Amr ile mukalemesinin olayının detayları bir konuşmasında hilafetten önce 4. halife şöyle beyan etti. Bu olayda değişik güzellik vardır. Hangi yönden bakarsak yeni bir parlaklık gösterir. Diğer şeylerde bundan şunu anlıyor ki nasıl durmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in irtibatı Rabbi ile vardı. İnsanlara dahi şefkat gösteriyordu ve Allah ile dahi kalbi bilişik idi. Bir yön ashablar üzerindeydi, diğer yön Resulullah ile bağlıydı. Emniyet summadana fatadallah'ın ufuk alaya kadar ulaştı. Savaş zamanında dahi bir saniye ondan ayrılmadı. Bir gözü savaştaydı, diğeri Allah'ın güzelliğini gösteriyordu. Bir tarafta ashablara
yöneliyordu, diğer Allah'a yöneliyordu. Eshabların kalbini alırdı. Allah-u Teala kendi kalbini alırdı. Teselli verirdi. Abdullah bin Amr'ın hikayesini beyan ederek kendisine Allah mesaj veriyordu. En fazla beni seven, bak senin dahi öyle bir aşkın vardır arif kullarım arasında ki alime güzrandan geçtikten sonra dahi senin düşünceleri onları rahatsız ediyor. Savaş anında tekrar bıraktıktan sonra nasıl onlar üzülüyorlar. Onlar cenneti dahi yer tutmuyorlar. Onlar cenneti şudur ki kılıçlarla tekrar kesilsinler fakat seninle birlikte kalsınlar. Seninle birlikte kalsınlar. Sonra seninle birlikte kalsınlar. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Hazreti Abdullah bin Amr vefat ettiği zaman borcu vardı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yardım diledim. Borcu alanlara söyleyin ki arkanızdan biraz azalma yapsınlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bu temenni de bulundu. Fakat onlar azaltmadılar borcu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki git ve hurmaları ayrı ayrı tut. Acvayı ayrı tut. Ve bir başka bir hurma kısmı var. Onu ayrı tut ve sonra bana mesaj gönder. O da aynısını yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mesaj verdi. Resulullah teşrif buyurdu. Orada ya onlar arasında hurmalar arasında oturdu ve dedi ki bunları affedin. Ben onları affettim. Her kimin ne hakkı varsa onlara tamamen verdim. Yine benim hurmalarım kaldı. Ve aslında sanki hiçbir eksiklik olmamıştır. Hazreti Abdullah bin Amr kendi varisleri arasında oğlu Cabir bin Abdullah dışında 6 kız bıraktı. Sahih Buhari'nin bir rivayetine göre Hazreti Abdullah bin Amr'ın bıraktığı insanlarda 7 ya 9 kız bırakılmıştır. Şimdi bundan sonraki sahabinin zikri adı Hazreti Ebu Ducana'dır. Ebu Ducana Hazreti Samad bin Kharşa. Hazreti Ebu Ducana'nın alakası Ansar'ın kabilesi Hazrac'ın dalı Banu Sahiba'dandır. Hazreti Ebu Ducana'nın babasının adı Kharşa idi. Bazılar derler ki Aus idi ve dedesinin adı Kharşa idi. Hazreti Ebu Ducana'nın annesinin adı Hazma binti Harmala idi. Kendi isminden daha fazla künye ile meşhur idi Ebu Ducana. Ebu Ducana'nın bir oğluydu, adı Halid idi. Annesinin adı Amine binti Amr idi. Hazreti Utba bin Gazvan Mekke'den hicret ederek Medine'ye geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar ve Ebu Ducana arasında kardeşlik muakkat yaptı. Hazreti Ebu Ducana Bedir, Uhud ve diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kaldı. Hazreti Ebu Ducana'nın büyük eshablardan sayılıyordu Ansar'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gazvelerinde belli bir yeri vardı. Savaş olduğu zaman Hazreti Ebu Ducana çok cesurane cesareti gösterdi ve güzel ata biniciydi. Bir kırmızı bir mendili vardı. Savaş zamanında onu başına koyardı. Başına koyarsa insan derlerdi ki şimdi savaş için hazırdır. Hazreti Ebu Ducana'nın sayısı cesur kimselerden sayılıyordu. Babasından rivayet eder İbrahim. Hazreti Ebu Ducana savaşlarda kırmızı amame ile tanınırdı. Ve Bedir günü dahi bu onun başındaydı. Hazreti Ebu Ducana Uhud günü aynı şekilde katıldı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte sabit kaldı. Ve ölüme üzerinde kendisine biat etti. Hazreti Ebu Ducana ve Hazreti Musab bin Umer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i korudular. Hazreti Ebu Ducana yaralıydı. Ve Hazreti Musab bin Umer o gün şehit düştü. Hazreti Enes'te rivayet vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü bir kılıç eline aldı ve dedi ki men yâhuzu minni haza, bunu benden kim alacak? Herkes elini uzattı ve onlardan her birisi dedi ki ben. Resulullah dedi ki tekrar
فَمَنْ يَأْخُذُهُ بِحَقِّهِ Bunun hakkıyla kim alacak? Hazreti Enes diyor ki bundan insanlar durdular. Hazreti Smat bin Harşa Abu Ducana dedi ki ben onun hakkıyla alıyorum. Hazreti Enes der ki ben o kılıcı aldı ve düşmanların yarını yardı. Müslim'in hadisi var. Başka bir rivayet vardı. Hazreti Abu Ducana sordu. Bunun hakkı nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir Müslümanı bununla öldürmeyin ve bu varken bir kafire saldırmayın, kaçmayın, karşı durun. Hazreti Abu Cana arz etti ben bu kılıcı hakkıyla alıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Ducana'ya kılıç verdiği zaman müşriklerin başlarını yaradı. O arada bu şiirler okudu. Anallazi adani halili ve nanu bis saffe ladan nakhili Allahumma akumu dahra fil kuyul adrib bi seyfillahi ve rasul. Ben oyum ki benim dostum söz almıştır ki bir Safa Allah yanında hurma ağacının yanındaydık. Söz şuydu ki ben arkanın saflarında durmayacağım. Allah'ın kılıcıyla düşmanlarla savaşayım. Hazreti Abu Ducana tefakurane yürüyerek düşmanların arasında yürüdü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki inna hazihi şiyeten yukrizuhullahu azze ve celle illa fi hazal makam. Bu öyle bir yürüyüştür ki Allah onu sevmez. Fakat burada şimdi savaş zamanında onu sever. Hazreti Zübeyir bin Avvam beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü bir kılıç ileri dedi ki men yahuzu hazır seyf bi hakkihi. Kimdir bu hakkıyla bunu alsın? Hazreti Zübeyir der ki ben ayağa kalktım ve arz ettim ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yüz çevirdi. Sonra tekrar dedi ki kim bu kılıcı hakkıyla alacak? Ben tekrar arz ettim ki ben. Resulullah yine benden iraz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordu kimdir bunun hakkıyla bu kılıcı alan? Hazreti Abu Ducane Sımak bin Harşa ayağa kalktı ve dedi ki ya Resulullah ben bunun hakkıyla alacağım ve onun hakkı nedir? Resulullah dedi ki bir insanımı öldürme ve bu varken bir kafir karşı kaçma. Orada savaş. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı Abu Ducana'ya verdi. Ve Abu Ducana'nın durumu böyleydi ki savaşa işlediği zaman bir mendil koyardı başına. Dedi ki ben bugün geleceğim ki nasıl bu kılıcın hakkını veriyor. Aziz Zübeyir diyor ki Abu Ducana'nın önüne kim geldiyse onu öldürmeye, yaralamaya ilerledi. Sonunda savaştan girerek kadınların başına gitti. Onlar dağın eteğindeydiler ve diyorlardı ki tercümesi şöyledir. Şiir okuyorlardı. Biz Tarık Sabah'ın yıldızın kızlarıyız. Eğer sen ilerlersen biz muanaka yapacağız ve eğer kaçarsan senden ayrılarsın. Öyle bir ayrılık olacak ki seninle bizim aramızda sevgi alakası vaki kalmayacak. Hazreti Zübeyir diyor ki ben baktım Abu Ducane bir kadına karmak için elini kaldırdı ve sonra durdu. Savaş bitince ben ona dedim ki senin bütün savaşını gördüm. Sen bir kadına saldırmak üzereydin sonra saldırmadın sebep ne? O dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcına saygı gösterdim. Onun vasıtasıyla bir kadını öldürmek istemedim. Olmazdı ki Resulullah'ın kılıcını kullanayım bir kadını öldürmek için. Onun için ben saldırmadım. Başka bir rivayet vardır. Zoca Abu Sufyan diyor kadın. Diğer beyanlarla birlikte şarkı söylüyordu. Kılıcını kaldırdı. Bu Ciddane dedi ki ey sakır kimse yardım için gelmedi. Hazreti Abu Ducana kendi kılıcını indirdi ve geri gitti. Hazreti Cübeyr'in sorması üzerine dedi ki ben istemedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcıyla bir kadını öldüreyim. Onun bir yardımcısı yoktu. Hazreti Abu Ducana'nın bu olayından bahsederek
Sirat Hatim-i Nebi'de Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle beyan etti. Kafirler yenilgiye uğradılar. Kafirler bu manzarayı gördüler. Saldırdılar genel olarak. Müslümanlar tekbir naralarını atarak ilerlediler ve her iki ordu savaştı. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kılıcını eline alarak kimdir ki bunun hakkını verecek buyurdu. Birçok ashab ellerini uzattılar. Hazreti Ömer, Hazreti Zübeyir, bazı rivayetlere göre Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ali dahi vardı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eline mani oldu ve dedi ki var mı bunun hakkını veren? En sonunda Ebu Dücane Ensari elini uzattı ve arz etti, ya Resulullah bana verin. Resulullah ona verdi bu kılıç ve Ebu Dücane onu ele alarak tabaktur ile yani nazlanarak yürüyüşle kafirlere doğru ilerledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eshablara dedi ki Allah bu yürüyüşü sevmez fakat böyle bir durumda sever. Zübeyir Resulullah'ın en fazla kılıcını almak istiyordu ve hakkını da sayıyordu akrabalık yüzünden. Dedi ki nedir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bu kılıcı vermedi ve Ebu Dücane'ye verdi. Bunu kalbinde niyetlendi ki ben bu sahada Ebu Dücane ile birlikte kalacağım ve bakacağım ki bu kılıcıyla ne yapıyor. Diyor ki Ebu Dücane bir kırmızı mendil sardı ve bu ilerledi ve düşmanların saflarına girdi bu kılıçla birlikte. Baktım ki her nereye giderse öldürüyordu düşmanları ve hiç kimse onun önüne gelmiş ve kurtulmuş olsun birisini görmedim. Sonunda Kureyş'in ordusundan yol yaparak öbür tarafa gitti. Ben Kureyş'in kadınları vardı orada. Hint Zabu Hoca Sufyan coşturuyordu erkeklerini. Onun önüne geldi ve Ebu Dücane kendi kılıcını kaldırdı. Hind dedi ve yardım için çağırdı erkeklerini fakat kimse onun yardım için gelmedi. Ben baktım ki Zübeyir diyor ki Ebu Dücane kendisi kendi kılıcını indirdi ve geri döndü. Zübeyir rivayet eder ki bu sefer de ben Ebu Dücane'ye sordum. Bu ne muameledir? Önce kılıcı kaldırdıktan sonra indirdin. Dedi ki benim canım istemedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcı bir kadın üzerinde ben onu kullanayım ve onunla erkek bir koruyucusu da yoktur. Ben dedim ki gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkını Ebu Dücane ne beyan ettiyse ben belki de beyan edemezdim ve benim şüphem artık yok oldu. Hazreti Halifetul Mesih Sani 2. Halife bu olayı şöyle beyan etti. Diyor ki Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kılıç verdi. Ve dedi ki bu öyle bir zata vereceğim ki onun hakkını vermeye söz versin. Birçok insan elini uzattılar fakat Ebu Dücane'ye verdi. Savaşta bir seferinde Mekkeliler Ebu Dücane'ye saldırdılar. Kendisi savaşıyordu. Baktı ki bir asker en fazla coşkulu bir şekilde savaşıyor. Kılıcını kaldırdı ve fakat onu geri geldi. Ebu Dücane bıraktı ve geri döndü. Birisi sordu. Niye bıraktın onu? Dedi ki ben ona yaklaştığım zaman ağzından öyle bir cümle çıktı ki anladım ki erkek değil kadındır. Dedi ki o askerde savaşıyordu. Niye bıraktınız? Ebu Dücane dedi ki ben istemedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcıyla bir zayıf bir kadını öldüreyim. Hz. Müslim diyor ki Resulullah kadınlara saygı gösteriyordu daima. Onun için kafirlerin savaşçıları Müslümanlara zarar vermeye çalışırlardı cesaretli bir şekilde fakat yine de Müslümanlar onlara tahammül gösteriyorlardı. Ebu Dücane hakkında meşhur müsteşrik Sir William Muir yazıyor.
savaşın başında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kılıç aldı ve Resulullah dedi ki kim bunun hakkıyla alacak? Ömer ve Zübeyir ve birçok İslam almak istediler fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok dediler. Sonunda Abu Ducane arz etti. Ya Resulullah ona verdi kılıç ve onunla birlikte kafirleri başlarını kesmeye başladı. Sonunda diyor Müslümanların saldırıların önünde Mekki yenilgiye başladılar. Arkadan Müslümanlar saldırmak istediler fakat 50 kılıç sahibi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada özellikle görevlendirmişti onları. Müslümanlar tarafından Uhud savaşında dahi aynı cesaret gösterildi. Bedir zamanındaki gibi. Mekkeliler yenilgiye uğruyorlardı. Kendi silahıyla birlikte Abu Ducane kırmızı mendil ile savaşıyordu ve o kılıçla Resulullah sallallahu bu kılıcı kendisine verdiydi. Dört tarafta herkesi öldürüyordu. Her yerde belliydi o. Zübeyir kendi cesurane bir şekilde her nereye gidiyorsa düşmanlar için ölüm mesajı götürüyordu. Bu manzaralardır ki daha sonraki İslami zaferler bunun neticesinde ortaya çıktı. Hazreti İbn Abbas beyan eder. Sirat Hatim Nebi'inde beyan edilmiştir bu. Daha önce okudum. Hazreti İbn Abbas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'dan geri döndüğü zaman kendi kızı Fatma'ya verdi kılıç ve dedi ki kızım bununla kanı yıka. Hazreti Ali dahi ona verdi kılıcını ve dedi ki bundan dahi kanı temizle. Allah adına yemin ediyorum ki bugün bana çok yardım etti bu kılıç. Resulullah dedi ki eğer sana savaş izni verdiyse Sal bin Hunayf ve Abu Ducane dahi savaşın hakkını verdi. Bir rivayete Sal bin Hunayf yerine Haris bin Musammen ismi vardır. Zeyd bin Eslem beyan eder. Hazreti Abu Ducane'nin yanında insanlar geldiler. Hastaydı. Fakat çehresi parlıyordu. Birisi sordu. Çehreniz niye parlıyor? Hazreti Abu Ducane dedi ki benim amellerimden iki iş öyledir ki benim için çok kuvvetlidir. Birincisi şu ki ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmıyorum ki benimle alakası olmasın. Sonra ikincisi şu ki benim kalbim Müslümanlar için daima temiz kalır. Hazreti Abu Yamama Cengi Yamama'da savaş oldu. Yamama savaşında Selma bin Kazzab Medine'ye saldırmak istedi. Hazreti Abu Bakir ona saldırmak için 12 Hicri'de orduyu gönderdi. Abu Ducane onun o askerde vardı ve şehit oldu. Abu Hunayfa Arap'ın kabilesi Müslüman Medine'nin aleyhinde isyan yaptıydılar. Orada savaşıyorlardı. Müslümanları içeri girmeye fırsat bulamıyorlardı. Müslümanlar dedi Abu Ducane ki beni atın bahçenin içine. Fakat oraya düştü ve ayağı kırıldı. Fakat yine kapıda savaştı ve Müslümanları oradan uzaklaştırdı ve Müslümanlar içeri girdiler. Hazreti Abu Ducane Müslüman bin Kazab'ın öldürülmesi konusunda Abdullah bin Zübeyir ve Aşe bin Harab ile birlikteydi ve Yamama günü şehit oldu. Başka bir rivayet vardır. Hazreti Abu Ducane Siffin savaşında Hazreti Ali tarafında savaşırken şehit oldu. Fakat bu rivayet zayıftır. İlk rivayet daha kuvvetlidir. Bunu dahi beyan etmiş bulunuyorum. Biraz beyan ediyorum. Tekrar Abu Ducane ile alakalı olan Abu Ducane Ansari'ydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine hicretinden önce Müslüman olduydu. Medine'de yaşıyordu. Şöyle bir onuru vardı ki Resulullah ile birlikte
savaşa katıldı ve cesurane bir şekilde gösterdi. Uhud günü dahi düşmanlara savaşın durumu değişince Müslümanlar ölüyorlardı. Sonra bir yeri bıraktılar ve Müslümanlar aleyhinde dönüştü bu savaş. Sahabeler o zaman Resulullah'ın yanında kalanlarda Hazreti Ebu Ducana dahi orada vardı. Ve Hazreti Resulullah'ın koruyorlardı. Yaralandılar. Fakat o yaralara rağmen geri çekilmediler. Bir seferinde bir hastalıkta arkadaşlar dedi ki benim belki iki amelimi Allah kabul eder. Birisi şu ki ben lağıv bir şey söylemiyorum. Boş. Gıybet etmiyorum. İnsanları çekiştirmiyorum arkalarından. Sonra bir Müslüman için kalbimde bir kin ve buğuz yoktur. Bunun zikri burada tamamlandı. Şimdi bazı merhumlardan bahsedeceğim. Onun cenaze namazını kıldıracağım. Bir şehit var. Geçen günlerde şehit edildi. Mahmud Khan Bey. Seyyid Celal Bey'in oğlu Peşaver'de. Mahbub Khan Bey. Muhalifleri kendisini 8 Kasım 2020 sabah 8 saatte kurşun atarak şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun köyünde. Detaylara göre Mahbub Bey 6 Kasım günü Charlton Peşaver'den kendi torunu ile birlikte Şeyh Muhammedi ile kasabada diyor onunla görüşmek için gitti. 8 Kasım geri çekilmek gitti. Otobüs durağına gitti ki bilinmeyen kişiler arkadan kurşun attılar ve şehit bir arkadan bir kurşun aldı başına ve orada şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan sonra katiller oradan kaçtılar. Şehidin aşağı yukarı 80 yaşındaydı. Public Health Engineering şimdi oradan emekli ayrıldı. Emekliydi. Hayat geçiriyordu. Babası Seyyid Celal Bey 1903 senesinde biat etti. Doğuştan itibaren Ahmediydi şehit. Birçok özelliklere sahip idi. Teheccüdü kaçırmaz. Uysallık, misafirperverlik, el açıklığı, davet ilallah cünun gibi severdi. Hakkı vermek konusunda ileri saflarda olurdu. Dikkat et denilirdi. Dedi ki şimdi Allah-u Teala'nın evine gideceğim. Şehadet olursa benim için saadet olacak. Onun bu temennisi dahi, şehadet temennisi dahi tamamlandı. Karısı Miraç Begum Hanım'a bir onur vardır. Onun babası Ömer Bey ve amcası 1962 senesinde şehit oldular. Şimdi bu saadet kendi ailesine verdi. Bir şehidin kızı, şehidin karısı ve şehidin yeğenidir. Onun karısı var Miraç Hanım. 2 oğul Munavver Bey ve Fazıl Ahmet vardır. 2 kızı Zekiye ve Vahida Begum. 2 torun ve 6 torun ve torunların oğulları vardır. Torun kızları ve erkekler. Kendi küçük oğlu mikrobiyolojide doktor yaptı. Avustralya'dadır. İkincisi Almanya'dadır. Fazıl Ahmet Bey. O da bilgi sahibidir. Master yapmıştır İngilizce'de. Munavver Han'ın kızı diyor ki Mahbub Khan Bey kendi bölgesinde barış için çaba sarf ediyordu. Bazen kavga arasında 2 kişi arasında para öderdi. Fakirlere yardım için daima hazır bulunurdu. İhtiyaçları için kendisinden para istiyorlardı ve kendisi daima onlara yardım ederdi. Para ve tahıl vesaire. Sessiz bir insan idi. Sabır eden, insanların sancısını hisseden, her zaman onların yardımı için hazır olurdu. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun lavahik akrabalarına dahi onun iyiliklerini devam etmeyi nasip eylesin. İkinci cenaze Fakhr Ahmed Farrukh Murabbi'dir. Pakistan'da idi. 1 Kasım günü
akşam saat 6'ya yakın bir kazada oğlu akşam Abdullah ile birlikte geliyordu Ahmetnagar'dan ve öldü. Ahmetnagar'dan dönerken inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Baba oğul. Tam orada tehlikeli bir kazaydı. Her ikisi orada şehit oldular. Allah-u Teala'nın lütfuyla Fakir Musi'ydi. Fakir Bey. Fakir Bey'in babası Seyfur Rahman. Kendisi biat etti. Ailesinde bir Ahmedi yoktu daha önce. 1968 senesinde biat etti. Ve ailesinin ilk Ahmedisiydi. 1996 senesinde Cami Ahmediye Rabbath'tan mezun olduktan sonra Pakistan'da değişik yerlerde hizmet etmek nasip oldu kendisine. Sonra Fil Dişi sahiline gönderildi. Batı Afrika'da ve sonra geçen 8 seneden beri Ahmetnagar'da murabbi olarak görev yapıyordu. Evlilik Tahira Fakir ile evlendi. Fakir Bey'in kızıdır. 4 kızı ve 4 oğul babasıyla birlikte şehit oldu kazada. Şimdi akrabalarda karısı ve 4 kızı vardır. Bunun dışında annesi var ve kız kardeş, erkek kardeşler vardır. Ve Ciha Abdü Subu Kafiye Fakir kızları vardır. Samrin Fakir, Marin Fakir. Fakir Bey'in karısı Tahira Hanım yazıyor. Biz evlendiğimiz zaman Murabbi Bey Hoşab'ın bir köyünde orada görevliydi. Ben oraya gittiğim zaman Murabbi'nin karısının görevleri konusunda anlattı bana. Sen benim birlikte vakıfsın. Cemaat işlerine katılmalısın. Terbiye yaptı. Ondan sonra oradan başka yere gitti. Belli bir müddet sonra karısı da gitti. Ben oraya ulaştığım zaman ben ona bilgi de verdiydim. Oraya gitti. Murabbi evde yoktu. Ben dışarıda oturdum camide. Bir muallimin karısı hastadır. Ona kan vermek için gittiydi. Ben sordum. Bütün gün burada kaldım. Sen biliyordum uzun yolculuk yaptıktan sonra dedi ki o da önemliydi. Ve dedi ki böyle özveride bulunmak lazım. Fil Dişi sahiline gittiği zaman orada halk hizmeti işlerini yaptı. Ve daima çocuklarına dini üstün tuttu. Karısı diyor ki bir defa ben hastalandım. Bir kız doğacaktı. Medical kampa gittiydi. Doktor durum tehlikeli dedi. Fakat Murabbi Bey yine gitti. Dedi ki Allah lütfedecek. Sen vakfe zindaginin karısısın. Bir şey olmayacak. Her neyse her konuda dini dünyadan üstün tuttu. Misafirperverlik, hizmet eden, din hizmet edenleri herkesi seven birisiydi. Çocukları dostane bir alakası var, ilişkisi vardı çocuklarla. Hangi mesele olursa olsun, ister evden olsun, ister cemaatten olsun, dışarıdan olsun, daima onu güzel bir şekilde hallederdi. Çocuklar derdi ki siz vakfe zindaginin oğullarısınız. Bir murabbinin evladısınız. Onun için daima dininizi dünyadan üstün tutmalısınız. Ve güzel örnek ileri sürmelisiniz. Basit Bey murabbidir. Fil Dişi sahilinde. Diyor ki Fakir Bey bir muballig olarak buraya geldi. Çok güler yüzlüydü. Onun özelliği şuydu, konuşması. Her kiminle konuşursa güzel konuşurdu. 5 sene orada hizmet etti. Güzel ahlakı, herkes kendisini severdi. Daima zikrediyor herkes. Jalsa salana için insanlara nasihat etti. Diyor ki orada daima lokal muallim var Samaru Khalid.
Diyor ki 2,5 sene ben kendisiyle birlikte çalıştım. Kardeşler gibi bana baktı. Özellikle not ettim ki çok çaba seven ve coşku dolu bir murabbiydi. Her iş niyetiyle yapardı. Çabuk iş bitirmek isterdi. İster tebliğ olsun, ister başka çanda olsun, ister celsa olsun ya tebliğ olsun. İsterdi ki her köye mesaj gönderelim celsadan önce. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükselsin. Kızlarına ve oğullarına sabır versin. Onlara yardım etsin. Onları korusun. Ve bütün zorluklardan onları korusun gelecekte. 3. cenaze Murabbi Bey'in oğlu Fahrukh'un cenazesi vardır. İhtişam Abdullah onun oğludur. Fakhr Bin'in oğlu. Bu dahi söylediğim gibi babasıyla birlikteydi. Vefat etti kazada. Allah-u Teala'nın lütfuyla Vakf-ı Nur'un hareketindeydi. 1. senede fakültede okuyordu. 1. sınıf. Vesiyet için tamamladıydı fakat eğer doldurduysa musiyola kabul edilebilir. Bunun annesi diyor ki birçok özellikleri sahibiydi. Salih ve Vakf-ı Cedid namazlara bağlı Zayıf Kıdam-ı Abdi'nin her emrine tabi olurdu. Görev yapardı camide. Vefat olduğu gün Allah-u Teala merhuma dahi mağfiret eylesin ve derecelerini yükselsin. Bundan sonraki cenaze Dr. Abdülkerim Mir Abdüllatif'in emekli State Bank of Pakistan'dan emekli ayrılmıştı. 14 Eylül günü 92 yaşında vefat etti. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Hazreti Mevlevi Muhammed Ali'nin torunuydu. Kadiyan'ın Talim İslam Koleji'nin ilk sınıfındaydı. Kolej Lahora muntakil olduğu zaman Pakistan kurulduktan sonra Talim İslam Kolej Punjab Üniversitesi'nden MA yaptı. O zaman Talim İslam Koleji'nin tek öğrencisiydi. Daha sonra State Bank of Pakistan'dan burs ile George Washington Üniversitesi'nde PhD için Amerika'ya gitti. Orada dahi Macid Fazıl'de kaldı ve tebliğ işlerine katılırdı. Doktor Bey Pakistan'ı çok severdi. Dış işlerinde çalışmasına rağmen Pakistan'da çalışmayı sevdi. Uzun zaman State Bank of Pakistan'da çalıştı ve müşir olarak emekliye ayrıldı. Advisor. IMF ve Asian Development Bank'lerde de çalıştı. Başarılı bir şekilde. Hepsini tamamladı. Hazine Bakanlığı'nda dahi çalıştı. Bir bütçe dahi hazırlandı. Ülke bütçesi. Kendi gözetiminde 2 sene için IMF tarafından IMF'e Hartum'a gönderildi. State Bank'tan emekli olduktan sonra cemaat için Rabbat'a oturmayı severdi. Din ile alakalı konular ve iktisat konusunda kendisinden istişare yapılırdı. Ben dahi ondan fikir sorardım. Fikir sahibiydi ve güzel makaleler yazardı. Onun her araştırması olurdu. Ve fiili hallini ileri sürerdi. Onun bazı kitapları dahi var. İslamiyet'in temel şeyleri İngilizce'de vardır. İslam, felsefe, hayat, maaşi usul İngilizce'dedir. Usul-i Rizk Urdu dilinde. 1989 senesinde emekli ayrıldı. Hazreti Halifatul Mesih Rabi Taşkent Üniversitesi'nde iktisat okumak için oraya gitti. Orada 6 aya kadar hocalık yaptı. Sonra bir komite yaptıydı 4. Halife Rahimahullah. Faiz ile ilgiliydi. Orada ulemalar ve uzmanlar bulunurlardı bir komite.
Bunun subkomitesi de vardı, onun üyesiydi. Orada belli bir müddet işte yaptı. Çok derin bir şekilde söylediğim gibi her şey yapardı. Delillerle konuşurdu. Bir konu, bana dahi yazdı faiz konusunda makaleler, çok güzel makalelerde. Daha sonra üzerinde düşüneceğiz. Belki de gelecekte faiz aleyhinde ona mukabil bir nizamda onun fikirleri dahi alınsın. Allah Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun evladına dahi onun iyiliklerine göre amel etmeyi nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkelu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.